នៅថ្ងៃច័ន្ទ24ខែសីហាឆ្នាំ2020ខ្ញុំគណៈអាមាភិបភិក្ខុងិនភេនថ្ងៃនេះនឹងនិយាយធររឿងភយសោតភយសោតភយនឹងភ័យនឹងភយសោតប្រសូតនឹងមានក្នុងគម្ពីរអង្គុត្តរនិកាយសូត្រតន្ត្រ3ដកអង្គុត្តរនិកាយតិកនិបាតលេខ41ដំណាលថាពេលនឹងព្រះពុទ្ធព្រះអង្គគង់ក្នុងវត្តចេតពនហើយបានត្រាស់សម្ដែងថាយានិកានិចិភិក្ខវេភយានិឧបច្ចន្តិសព្វានិតានិពលតោនោបណ្ឌិតតោដូច្នេះជាដើមព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភ័យទាំងឡាយឯណានិមួយរមែងកើតឡើងភ័យទាំងអស់នោះតែកើតអំពីជន់ពៀលមិនមែនកើតអំពីបណ្ឌិតទេណាឧបទ្រពចង្រៃទាំងឡាយឯណានេះមួយដែលកើតឡើងឧបទ្រពចង្រៃទាំងឡាយនោះកើតឡើងអំពីសំណាក់ជន់ពៀលមិនកើតពីសំណាក់បណ្ឌិតទេឧបសគ្គទាំងឡាយឯណានេះមួយរមែងកើតឡើងឧបសគ្គទាំងឡាយនោះកើតអំពីពួកបណ្ឌិតមិនកើតពីពួកអកើតពីពួកជនពាលមិនកើតពីពួកបណ្ឌិតទេនឹងសេចក្តីថាអញ្ចឹងញាតិញោមញាតិញោមប៉ណ្ណឹងថ្ងៃហ្នឹងពធងាយធម្មតាធម្មតាយើងធ្លាប់និយាយញឹកញាប់ហ่าអាត្មាក៏ធ្លាប់និយាយដែរហើយញាតិញោមក៏មិនជាពិបាកស្ដាប់ដែរប៉ុន្តែយើងយកមកគិតឡើងវិញគិតឡើងវិញគិតឲ្យយល់គិតឲ្យមិនអត់បានយល់ហើយមិនមែនគាត់តែគិតយល់ទេគិតអនុវត្តផងគិតបฏิบัติផងតើយើងបฏิบัติយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យបានសុខសប្បាយកុំឲ្យកើតភ័យកើតឧបទ្រពកើតឧបសគ្គហ្នឹងញាតិញោមហ្នឹងអញ្ចឹងតែយើងមកនិយាយហ្នឹងចង់ឲ្យជួយគិតជួយរកវិធីបฏิบัติអញ្ចឹងផងភ័យហ្នឹងយើងដឹងហើយភ័យគឺខ្លាចគឺភ័យគឺភ័យគឺខ្លាចគឺតក់គឺស្លុតអញ្ចឹងណាញាតិញោមអានឹងភ័យនឹងកើតពីមនុស្សពៀលភ័យនឹងកើតពីមនុស្សពៀលមិនមែនកើតមកពីបណ្ឌិតកើតមកពីអ្នកប្រាជ្ញទេឧបទ្រពនេះយើងនិយាយប៉ុន្តែពិបាកយល់ព្រោះភាសាបរិយហើយបរិយក៏ពិបាកយល់ដែរឧបទ្រពនឹងប៉ុន្តែយើងនិយាយសេចក្តីទៅវិញទៅយើងប្រែថាចង្រៃចង្រៃក៏ពិបាកនិយាយទៀតពិបាកស្ដាប់ទៅទៀតគឺថាឧបទ្រពនឹងដូចថាវាបាត់វាបងណាស់ថាបាត់ទ្រពបងទ្រពទៅ
của một đai một trường á tôi đủ hot với nuôi ấy đang ở đằng ban đầu biểu thả thấy đây giờ chò lư thả chò và bông và phan phum dường chẳng hạn sọc dường chẳng nắng thì thấy lư hay thấy rồi đã ôm một chút nữa hai thằng bịch Ivan tôi bịch tôi chọc nè đó rồi tao rốt chỗ bây chỗ ấy rồi lại buồn đằng na ấy tao nó bảo hát nơi bệnh chồng rồi tu đi đa tao bảo một đại một trường pa ni pa no hai trường cao trèo đông người chiêu bắt đi khá tao này đang chân này nè đang ngày ôm bật tôm để dừng dây khám phá ở vô nơi chân tự mình chẳng rai đó người chân bạn dừng pa tha là mấy về bà nè đòi ốp ở xã nữa ốp ở xã nó nghe vậy tới thao chết là tơ chết là tẹ chết là răng chết là tơ chết là khó chết là khan nè tôi đi tẹ chậm cho tôi nó răng chết nè tôi nó khó cho đây mình đau tôi mình xong và co sao chết là khuyên tôi lo kê mình chuộc mình kê tôi kê kê mình prom oi cái thai chết thai cho ấy tôi anh nghe ốp xạ chẳng mình nhớ nhớ và nắng cho đấy chừng cho đấy chừng cho được kích xuống chừng tới mình bạ cho đấy mình ở cho tầm non xanh mà còn thả phây thả ốp trung thả ốp xạ chẳng chuyện cá dường rồi rồi cho sạch cái này anh thì bài đang về mình sao trâu má chè thả ốp trung chẳng lai chẳng lai chẳng buồn bạn đọc tiếp tiếp và nắng chừng là mồm cho lại đó อันนั้นเปรตธาเผยต่างหลายไอ้นานี่มวยเผยต่างอ๋อนู่ไอ้นานี่มวยเผยไอ้ก็ได้ได้ก็ได้เหม็นแต่ปีมนุษย์เปรตมันเหม็นขาดปีบันดิตเตเหม็นขาดปีบันดิตเตอุปตุปอาจจะไรบัดบังเป็นเลี้ยโคขาดไอ้ก็การปีมนุษย์เปียไม่การปีมนุษย์บันเดเตอุปสรรคเรื่องเสียข้อขันอักขันข้อโคยไอ้ยังนั้นก็มาตามปีมนุษย์เปียไม่มาตามปีบันเดเตนะปนังยืนระบบยลยลบานมาขนาดไทยนะถ้าเราว่าเรื่องเรื่องเรื่องมันละอต่างลายมันเพยจะตามนั่นแหละมันการมาบรรลุเปลมันเป็นการปีบันดิตจังกระไรเนี่ยยังรวยยังเพยยังเคาะคานยังโค้ยกึมบรรลุเปลตาบรรลุไม่บรรลุเปลเนี่ยโยมบรรลุไม่บรรลุเปลนะบรรลุเปลแม่บรรลุเปลได้เปลจึงเป็นจังเต้มนุษย์เปียคือมนุษย์หลงงวงมนุษย์ขลโคยนะมนุษย์หลงงวงมนุษย์เชื่อมนุษย์ขลมนุษย์โคยมนุษย์เปียกระไรนั่งอันนั้นมนุษย์เปียอะไรนี่โยมเปียอะไรปัญญายังยึดตามกฎทอเท้าถ้ามนุษย์ประพฤติอักเกะโดยกายโดยวิชาโดยจิตสกรรมเพียบข้างเปล่ากายได้เชิงยืนครูนปราณยืนนั้นเธอไอ้ก็มันละอ่อนนะมันเมียนไปย่อยนะคือถ้าเมียนแต่โตประกอบด้วยโตนะข้างกายกรรมวิจัยกรรมมโนกรรมไปยืนประกอบด้วยโตมันเป็นอ่อเด้ถ้าได้เชิงกวงช่วยใส่ช่วยลีช่วยแร่ช่วยปุ่นเด้อว่าต้องช่วยดาลช่วยต่ำช่วยไอ้ยังไงอ่อยรำคาญจังแหละเห็นไหมช่วยเฉาะช่วยลวดไอ้จังเถอะเห็นไหมอันนั้นถ้ามันละอ่อนลอยกายลอยจ้าเปี้ยสมได้
ໃຫ້ឲ្យປະຮູ້ສູ້ສດັບປະຮູ້ຕິດແມ່ນປະຍາຍຈັ່ງເປັດລັງລືຕາລືຕາມຶງລືອີ່ກໍບຮູ້ກໍເລີຍຊັກລຸກດອກຕິດໂອ້ຍໃສຕັ້ງໃດແດ່ນະມະນຸດເປຍຄາງວິທີກຳເປັດສັນໃດຈັ່ງຄາງມະໂນກຳຈັ່ງແດ່ຄາງຄືຄາກຶດນຶກ ແມ່ນນຶກໄປນຶກອັນນັ້ນຄະແນນຊ່ວຍຄະແນນສອງຄູຄະແນນອີ່ເດຄິດແຕ່ຍໍປຽບເລືອກຄະແນນນະຄິດແຕ່ເກງຄິດແຕ່ວັນຄັນມັນຄິດບິດບຽນຄິດຟີບາອີ່ຕິດນະເຫັນແດ່ມັນລໍຈັ່ງນັ້ນຈັ່ງບັນຖາມະນຸດເປຍຄືມະນຸດໃດມັນລໍມະນຸດໃດຖືໂຕ เอาแต่โคยไปย้อยนำเอาโคยนำเอาค้าในข้อเอาบ้านเอาโคยเอาวินเนี่ยทรัพย์สมบัติน้องปู่น้องไอ้ปู่น้องยังไอ้เราสาเจียมนุเปียอะไรเนี่ยโยมนุเปียคือจังนะจำใบตัวนุเปียทมตัวจิตจอตัวจิตขโมยตัวจิตนุดาลุยพลอนกับจะไอ้โอ้น้องเวรตัวเปียทมไอ้ ปนเปียไปจับตังปีนังเต้าเนี่ยโยมนะจับตังปีนังเต้าให้ยังสังเกตเมื่อค่อยขาดการเพย์การปลุยเอ้น้องพระเจ้ายังการอันนั้นน่ะน้องพระภูมิยังการพี่น้องนะไม่การพี่นู่นอ๋อเด้นู่นอ๋อเก็บได้เธอเด้ นูรออนัดได้มาลุยมาเฉาะยืงได้มาเจมาปฏิยืงอดเดอันเดอันจังจังหายบานจะเปลี่ยนประดาวบอกเปลี่ยนยืงเย็นโยมองปรับสมบูรณ์อาเซวนาจะเปลี่ยนเรียนนั่งปันดิตานั้นจะเซวนา ก็อ้อยใส่กบมนุษย์เปลือกก็อ้อยใส่กบแต่มนุษย์บ่ได้ก็อ้อยโจทย์จิตมนุษย์เปลือกอ้อยโจทย์จิตแต่บ่ได้ปลายนะตัวเปลือกไปอ้อยแต่ตุกอ้อยแต่โตบ่ได้อ้อยสกอ้อยจำเริญอ้อยพลื้อสว่างอ้อยแต่เจาะแต่จุ่มไอ้จังไงเห็นไหมบ้านเปลือกยังปรับ ประหยัดมันพอเรื่องสายกบนั่งหนูเยอะแต่สายกบข้อข้อหายจับดาวตัวข้อเพลาข้อหายเคลียร์ไงสายกบเต้านั่งละอ่อเต้าเพลาตรองเพลาละอ่อเพลาสู้หายฉับเด็ดนะบางการสายกบนั่งสำคัญนะ อันนี้ยังยัยไปเรื่องสายกบปัญหาเรื่องคลาสแบบหัวไปสายกบตัวเตี้ยเนี่ยโยมบางยังยัยเรื่องสายกบเรื่องเปียเราชงายไปยังบันดึกเราชงายไปยังน้องยังยัยไปเรื่องสายกบยังสายกบยังเหมือนสายตัวโรคหรือเหมือนตัวโรคเตะตรงหรือเหมือนเตะตรงนะ กูเก่งกูเว่ยไอ้คลาสมาอย่างไรอันนั้นสำหรับนั่นเราชงายปัญแต่ไงนี้อาตมาจ้องยัยเรื่องจิตตัวเองพวกยังยัยแต่ชงายไปเต้ายังมันยัยเรื่องจิตพร้อมอันนั้นก็โดยจิตหักโดยจิตถามมนุษย์เปลือยเราชงายไปยังนะนะ บันดิตนั่งชงายไปยืนนะเรายังยัยเอาจิตมั้ยยัยเอาจิตมั้ยคือทำเปลี่ยนเมนูขนมเตี้ยยืนบันดิตเมนูขนมเตี้ยยืนจะไอ้กินจังบานเด้ไอ้เรียนยวนจังคลาบานเด้ปัญญายืนบาน
bạn đã đã niệm bạn bà cô bà ca thả nà ni piel nu piel mai dương piel âu dương piel côn dương piel chào dương piel đây dương piel đây chứ bà bồn dương piel dương bạn bà cô bà ca thả chẳng tệ bất là dương cậu bay liên thường kết liên vô ăn từ nay bạn ra từ chẳng bạn đấy cần phải dùng một biệt thiệp tấu ông bà tập đây dương bà bồn dương nhưng nấu cho chỉ mới nè để cho cái này đó là ngay lắm còn chuyện cá là miền bể miền thiệt bể nông nương về mình tuần pin thì bể miền thế đấy bắt đầu miền thiệt bể nông nương đẻ nông dân kinh được mấy đấy được thiệt chill nè chill nó có gì đâu tập bể bán đấy được chill nó phải cái mình dễ được chill chẳng thế đu sọc cột ấy chăng, ở bờ ma thái chăng, nút đờ lên, mình không thưa cả nghe, nút chai lui chặt chia ấy chăng ạ, vẫn dương mình vô môi dây thả, lại dương phía, buồn dương chìm nút phía đấy nữa, tình dễ bay sang, bay qua là nói, vẫn ở dương gần nước thả, bờ nã na muối nấu không cua xa dướng bên bên lại cái đạn mình lo nè anh nó cậu bay đang thả nắng về mình tên tôi chỉ pier bình lên mấy bên về chỗ pier bên thiệt pier nào nương hay hay là thiệt pier nào nương hay à thiệt pay nè thiệt khai pier ôm tụp chẳng ai phép ủng bà sát, tư tạc, răng sát, bụng cho miền này. Miền nó không phát dưỡng nè. Nên nó phát dưỡng nè, nhận nhôm ạ. À thầm anh dây ngài nắng chọn ôi dây mò chết chết chân vinh. Bạch sạp cụm tê, miền nó không phát dưỡng nè. Không phát dưỡng nè. Chẳng bàn thầm chọn ôi dương, bình lít mơ tầng ô, nè tầng khuôn dương, khuôn kê. Chỉ phải ra dương đã đặt nôm dương chặt tùm hơi đang chặt tùm chiêng côn chiêng chào đang mưa tần na và miền thiệt bia nông luôn khla thiệt mình là o và dương mình tần pra thật thiệt bia dương thật thiệt mình là o nông luôn chứ bộ thiệt đang nằm ở cõi phây đa lên chốt phây nhẹ nhôm khla và cồn tối đó là cái cáo khai ba biếm lan tam phâu tại đây cái đấy chẳng bàn thà ta chỉ cần ập rôm khuôn dương của mấy ập rôm khne dương của mấy ập rôm cồn chào dương của mấy cứ cần cài khuôn dương của mấy là mấy ơi về bắt ở thiệt bia trong khuôn dương đó nè và cái này dương mình cài đấy là thiệt bia trong khuôn dương chán nấu không phải là ná, cua sàn ná, miền thiệt bề trơn, tụi được đây được buồn được côn trao, đi nào mới được tiếng ọc này cái đấy, bây miền thì mình nhận nó, cái nó có tụng đồng bạc không phải là dương này, nè, ông bà ta cái chụp ta trăng bề trăng bề đi, chụp được cái này, ai chụp trăng bề sao, mong một buồn mong đọc mà đọc nó được chụp chứ, miền thua ấy ná cái bật bật về ai na cái tục bài tục tức ai nó ở phây nó ở phơi nó ở đồng ba để chọn dây vì bia đang chọn ở dây thành kết mười chân hay bộ cái này chui kết chui cai nó không tia dương không cua xa dương nè bắn mình ở vô từ bộ cô bộ ca ở từ thả ai bia ai kia mình chẳng để bắn ở vô này chân nâng chọn chọn dễ chọn dễ chọn mùi nâng được mùi bật tập mỏ mình chọn dễ trong thực cua sát đấy dễ mà đó ông cái phiệp lấy đội vọt ấy chỉ làm ta vọt như miền bia thế miền bia thế ta dừng xuôi giống như ta đội cái miền bia này ở mười đó
Bạn chú ta, bọn dương mình, mình sửa khá nè thế. Mình tỏa thay anh khá nè thế. Ô, mình ô bè rai, mình hay, mình hay. Thết bè rai, mình hay, thế. Thế này. Chắc bạn dương mà mơ, cô riêng thói cho mà bà nó không chỉ vứt bà chăm thằng ai nhắn mất. Mình thế, mình lục xong nà thế. Lục xong hay lục xong. Mình bè thế. Hả? Mình rụt xong để nằm ở mình phây. Nằm ở mình ăn đợi rai, không phụ, không cọp ở mình thế. Mình sẽ làm kia, mình sẽ làm ai trong mình thế. Nhưng tao kết mơ. Kết mơ. Đó. Hay không vấn, mình được lộn thế. Mình nhận sẵn nặng đâu chỉ mua anh phong. Nhận sẵn nặng đâu chỉ mua, mau chỉ chui. ภาษาทอดอารามิกะจนช่วยกิจการของวัดการวัดมีตั้งไปบ่ซะนะดำแต่น้ำซอยแต่น้ำเธอกาเธอเงี้ยบายตึกเรียบจ้องกาเงี้ยแม่นกูบ่คือมอจะได้ช่วยจังสัตตนะแม่นประโยชน์แม่นอุปการะปัญจุกัล nặng nắng của mình thơ khó chẳng đá tao mình đừng nằm ở phây đấy mỏ mình nằm ở phây đấy đấy rùm lu dướng thả rô nạ là o khúc đọc giống bà cũng thả kế khuôn dướng của mình bàn là o đấy mà hơi thiệt phiền nó ai miền về mình trăm phần năng thế không biết cái nạ cam ca cái nạ cam ca kì màu mơ, màu chuối. Bởi mấy cái chuối thế, nhưng thơm ớt mà hỏi thế. Rồi mình xong một cục thế. Thầy đã xa vọt bán thế. Mình cầm lăng nào mơ, mình chấm đẹp chế nào mơ. Đó. Đó là cái chuối mơ, chuối ấy tiết. Hay mình ấy tiết. Mình nhận đến cái màu thơ bón thực tiên. Cái kếp một chút. Dốc thò, dốc về nơi bị bắt đầu miền. Bạn thả, đã từng ổn nâng, rồi ai miền bê mọc ra thế. Nó, rồi bây giờ không lộ xong chạy chụp nè. Chạy miền thiệt bê, rồi ấy bà xóm chạy chụp nè. Miền khăn, miền khôi khá. Nào mà thơ bọn chẳng á. Nó. Mà đọc nợ mà rồi nợ, nà có lọ thằng ớ. Mà mình tọc mình nề là khá hài. Hay thằng mình chẳng hãy. Phải khát phây. Đó là vọt. Mà khát ụm bật rụp chẳng rai, đó là vọt. Mà khát ụm bật sạc, đó là vọt. Hình thế. Phía chả nếm, ôi bà giói. Bần phía tạch nếm, ôi phây ra, nó nhận dụng nà. Bọn chân dương cua kết cua sắc xa liên sốt dạng mấy cây đùm o dạng mấy nó không xa dương nó không ong cập hiếp nó không vọt không xa mà cung dương chết ảo dương kết thế năng vô mà kết vô mà thơ vô mà bát đi bát vô mà sắc xa bắt đi bắt. Đang bây cũng ôi bởi mình phây, cũng ôi bởi mình ốp trúc, cũng ôi bởi mình ốp sạc. Rồi bắt đầu bắt hơi, phây ai nà ní mùi, ốp trúc chẳng rai ai nà ní mùi, ốp sạc răng xe ai nà ní mùi, cót bí, nụ bìa, mình cót bí, mình đất tê. Chẳng xe dương, bọt dương, bởi mình đường phây, đường trôi, đường khai, đường ốp xạ, đường răng, đường xe, đường khọ, đường khôi, đường khát. Cứ bất chỉ mình, bèl hài, bèl mình chán, có bèl tạch. Rứa mình thiệt bèl hài, để dân tao sắc xa. Nó, tao chùm ra, thiệt bèl răng cháy. Cầm ôi bà khỏi mình, nông chất dương chất kia, kịch mạch,
nâng á đây à tham à khi ông cana vô mọi giới chọn giới mọi đường đường vinh ở chùa mọi nông ca anh vật nâng ở miền tây cùng giới đó là ca tổ sai cục bia nội na mò bì na bản đất nâng nâng bài tiệt hỏi chọn giới ơi ở chiều cho nâng tiệt tiệt tha à riêng về riêng bản đất nâng bây giờ về thì mình nuôi nó quay cho ai phần ta dừng về thì sẽ phô mà lòng ông mà sẽ phô quân thầm ra rồi có vật dụ tu được chua bọc sạp ấy nè mình về nông nông thế mình bản đất nông nông thế những kết mơ hay mà ngay nó dừng mơ đường ấy đường pia thì đường bình định dừng làm đường ấy đường pia thì đường bình định nè bây giờ mơ thì phố đường ấy nè dây phía ấy nằm ở tàu chỉ pia thì nằm tàu chỉ bình định nắng tung chỉ ca sai cục đài thôi ca sai cục mũi đài sai cục ấy tao chỉ mũi mình nút núm sau bàn chuồng bàn đấy là nó chuồng dưỡng chuồng sập hâu riêng sập hâu là một số mai lâu chuồng nó à tu tu ấy à bọc tạo ấy cái năng phải bài phải tự phải riêng phải tự đó sai cục mà nắng nắng chỉ đường mũi để cua ơi ơi cất ơi dọc chân tục đã ơi mình tên bước phây ai chanh màu bị nâng ốp trúc chanh màu bị nâng ốp xạ chanh màu bị nâng nâng xong ơi ơi dân kết nâng hoàng tí dây không đồng vương cổ xa không đồng vương ông phép tội tội nè đó lâu ở dưới ở thông bên trên đó rừng phật tế rừng chiết mà rừng phật tế rừng chiết rừng phật tế rừng chiết nhưng thông á nụ đọc liên những cái buôn đọc liên phải liên không ai phải mua đọc liên đấy chứ phần kế đọc rồi liên mình đọc bọn liên họ vậy cắn bay rồi liền này nhá ấn địa chân mà bòn liền phai cái đấy chờ na nó vẫn đứt nâng bầm man pel nâng bầm man lan bầm man tiếc xe đấy rồi ta cũng ở đây nhá vẫn dương công dây tôi chụp nuôi nông dương dây bị dương thả ta không bật tê không chết dương nâng mình đường phây thế nhận nhau nước mơ mình đường phây đường pruôi thế mình thế hãy bỏ miến nước đó bị ra lục thả phây pruôi đang cài màu bị pel mình cài màu bình định hãy dừng bình định mơ phây đang cài màu bị pel mình thế phây phây cho lui cho lũi nóng phía rồi. Phây là mơn. Cái mò rụp chân. Cái mò kiếp mò sẵn con. Dù trọng sẵn bạn đến. Nó mơn nóng chó, nó mơn nóng phía rồi. Nhẹ nhung. Cái thế. Nóng bảo miền chẳng á. Nóng phía rồi. Miền miền phây đấy nước mờ mờ bảo tam dương lư đó là ngay phây sọc ngay nhưng đã khá cho mình đăng thì kìm mà vay bay cả ba ngày na hả chơi ca kia mình mó ai chanh chi mà tô sáng tôi vay tam pro khó nó bay cả ba rồi bộ rồi mất em khơi
chúng ta anh chỉ một tô pi đạp đây một anh kì một lôi đạp một tô một pa một kia một tên cho cô anh đua thì ngập thì ngất bệnh mục bệnh mạng rốt nạ tao phây thế nhỉ nhớ hà năng chừng đạo thập biệt đấy đạo thập biệt đấy xong mà nhận nhau nức mờ men mà rồi mà pon chụp bút mà đang chỉ mau chọn na thế nhỉ nhớ mày đang chọn na thế đó à mà vô đòi trăng ôm vô đòi ôm nhớ đòi ôm ôi anh chạy ôi anh bò chạy bò ót ra ô vô anh đâu ôi anh si ai phật ôi anh nhiên nhiên ở đó lúa ở thế gì đâu, phải đại thế nương, phải thế nhận nhộn, phải thế nhận nhộn nước mưa mưa, anh tham gia vô thò nương mọc kịch, hay một thằng kịch mưa tam cửa xa tam vọt, chỉ phải sai một tết chết dưng đôi sọc thằng ai nương. อาตมาเมื่อโตโอ้ยเคยเพย์เรื่องได้เพย์ได้ปลุกได้คลายนั่งมันดังประมาณร้อยประมาณปอนเรื่องมันดังประมาณปอนชุบปุ๊กเลยต้องมอยตามนาเจาะนาคลาตะโลเอ้ยต้องถึกต้องทบนะเรื่องอุปจุบอย่างไรต้องกูจราจรเรื่องอุปสรรคเรื่องเสียเต้าส้มมันได้ทายเจ้าเต้าส้มมันน้องทายเจ้านะไอ้มันส้มประตูทามันส้มส่งใบบ้าไปทำใบส้มได้ทั้งนักข่าวตะบกข้าวบ้าไอ้ส้มไอ้จะส้มทำมันอ้อยนั่งประมาณง่ายอ้อยมันง่ายใช่หัวเปรี้ยวหัวไปเรื่อยทั่วอ้อยแรงอ้อยเจ้าอ้อยสับยาวต้องอ๋อบ้านธรรมานึกเคยโอ้ยคือถ้าโดยจีนนงขนมตุ่นเละขนมสมมติเพยขนมสมมติรวยขนมสมมติตกหลุมบ้านะบ้าพนังเฮยโรคตาดรอปสมบัติโฮบจกอ่อยชายชอนก็เขมรครบครันโรคตาตีนนู้จกกรจ้าสบายไอ้บ้านกันกดหมดสมรุมเอ็นติกอมเขมรนักเดียนบานซอมรุมนั่งก้มคะแนนมันฉันประมาณได้บานพอจังอะดังเสียเต่าตีปึ้งตีไอ้นาตกหลุมบ้าได้ทีนติ้งตุ้ยบัดบองกี่รูปกี่ชวนกี่โอ้โยเต่าจุงกาคล้าวคาร์โค้ดรุ่นไอ้ลุ่ซีพักได้เบียพักสายนะเอาเต่าบานแต่เรื่องนั่งเวด้วยฉลาดนะไอ้เจ็บฉันส่วนไอ้เนี่ยฉันไปเกยเทียนเนาะเกลื่อนผมวัวผมปุลโอ้เตี้ยอ่อยกันตะตุกหลุมบ้าให้เรารถตัวตีปึ้งมาดังตีปึ้งอีน่าตัวตีปึ้งเลือดไหลเจ็บรบโชกก้อนก็ท่าปึ้งบ้านด้วยเจ็บบ้านเมื่อเท่ากันจะลื้อท่ามาลบนั่งตีโชกบ้านไปนางไงนาเมานาเตะตัวเรือดอทาพิบาลก็ปะบาทีเมนกับไฮกับฮอลได้ช่วยสำรวจเอ้ยปะบาเนี่ยโยมสลับเมื่อเนี่ยชื่อทักตัวโรคอะไรได้กับไรปูนคอมเมนต์ลุยคอมเมนต์กะหรือลุยไต่ตัวนั่งก็ปะบาเวทันเนี่ยสอบยางต่างอ้อต่างมาเนี่ยเคยโตเมนไพเมนปูนอิจฉาหนะให้นักประกอบเพย์ไปนั่งมันแมนนุเปลได้หรือเนี่ยโยมบางยังโยเปียประมอยเยอะท่าเพย์ต่างลายต่างปูนไอ้นานเนี่ยมวยต่างอ้อนั่งใครหรือไอ้นานเนี่ยมวยใครก็ดังพิมพ์นุเปลไม่ขาดพิมพ์มนุบันเด็ดเต้นุบันเด็ดเนี่ยปลายเกมันเธอจังได้ขาดอัดเธอเต้อัดเธอเต้จะมันบอจังบ้าสมาเกิดเมื่อเต้าอีมันใบเต้าแสบกบอีน่าได้เป็นนองนั่งดมองกัดเมาเมียนนองนั่งดมองหายเธอไม่เต้าอ่ะ
hay là na chua gì vậy khné na chua gan gì đó cái thằng ai vậy na ba tu lơ kê lơ ai ha khám tàu vậy thế ai lục song vậy khné đâu khó đâu tàu rồi bị chi cái đọt lại ở sọc sọa gì mùi khné thảm thuôn vậy thế nhận nhôm nức mơ mơ ta sẽ đây sốc sẽ đây chìm đón để chợ để chung sáng sáng ban mò bì na ban mò bì na bờ mình nuốt bia nấu nắng hơi mình prom cai luôn ở tôi chỉ bận đứt song mình prom sang luôn so dây của mình ban so anh nhận nhôm tôi mình bưng sốc bưng chìm đón ban đấy chẳng ban là thoải tha bưng ban mới bảo hai về chẳng ấy côn chào dương mình đã chơi mình đã đào lê mình đã chai lui mình đã lê đào chụp ra ở cửa sáng đang chầm ran sọc bài mấy mà tôi là cai côn chào đang tao và thả mai dương đào chụp ra cai mai tao âu đào chụp ra cai âu đang tao ban dương về sọc bài tôi ở nhà bàn và tê chết cả đôi khi đấy dương cai thằng on đọc một mùi liên không ai nhưng bây mình nghe cái mà là cái ở đây sẽ tha ban thông thông ti cả lại ý ti cả lại thông thông nhá đây thì mập dương từ pưng từ cho mà lúc ba nó âu mê mà lúc từ chạy này cho tao cùng âu bị ọt mà lúc ai này cho mà lúc nó hạt đam chơi rồi xe xe hạt đam pô nói bạn đội cho chúng ta sát làm mang sát sang nó pin cho nó một tích và khăm ai bạn ấy chỗ cát nhớ nhớ thưa mày đâu chẳng bàn thà dừng nực mơ tấu ra lộn dễ bị phây bị ốp chụp chẳng lai chẳng lai chẳng buông dễ bị ốp sạ đang xe chẳng lai chẳng buông cát mọc chìm nước bia chứ bỏ mềm nước bia nó không xe dừng ក្នុងវត្តយើងក្នុងប្រទេសក្នុងជាតិយើងធ្វើម៉េចមានតែត្រូវកែត្រូវកែណាត្រូវកែត្រូវលម្អហើយថាកែលម្អបានមនុស្សមានខ្លះអត់មានទៅបងឲ្យចានពេកចានពេកដល់ចានពេកមានយើងតែតិចតួចម្ដងយើងរត់មិនរួចទេតែបើមានតិចជាងយើងដាក់ល្អយើងក៏បានត្រមណាឬក៏បានអ្នកល្អមកកាន់ការមើលការក៏ត្រូវសាងម្លប់ឲ្យយើងជ្រកយើងមានកន្លែងជ្រកដែរចុះបើអ្នកមកសាងនឹងមិនល្អទៅទៀតណាយើងរត់ទៅពឹងម្លប់ចុះបើម្លប់នឹងឲ្យយើងពឹងកើតធ្វើម៉េចទៅទៅពឹងណាទៀតឯងមានទុក្ខរត់ទៅរកម៉ែរកអូរករត់អំណាចដល់រត់អំណាចគេទៅថារត់ពីព្រៃណាចុះទៅផ្សារណាទៅទៅផ្សារជួបពលិសណាទៅព្រៃជួបបលាទៅផ្សារជួបពលិសអញ្ចឹងណាញាតិញោមឲ្យធ្វើម៉េចទៅឲ្យទៅពឹងឯណាបានជាយើងភ័យទាំងឡាយទាំងពួងហ្នឹងណាប្រកាសមកពីអញ្ចឹងណាហើយបើសិនណាជាស្រុកទេសយើងមានមនុស្សអញ្ចឹងច្រើនយើងសុខសប្បាយកើតទេហើយបើសុខសប្បាយមិនកើតអញ្ចឹងធ្វើម៉េចទៅវិធីកែជួយគិតនេះមើលគិតកែមិនកើតទៅកែមិនទៅធ្វើម៉េចឲ្យព្រមកែអព្ភមាថាយើងគ្រប់គ្រងអបធិគមគ្រងនឹងឲ្យមេវិធីជឿរើសអ្មីឲ្យបានល្អបានត្រឹមត្រូវស្របច្បាប់កុំកុហកបឆោតកុំគៀបសង្កត់កុំយកអំណាចទៅបំផន់គ្នានឹងញាតិញោមអបមាលគេបោះឆ្នោតអីចឹងឥឡូវយើងក៏ព្រមព្រៀងគ្នាទៅឲ្យធ្វើឲ្យនារាល្អដែលគេស្រឡាញ់ភាគច្រើនឲ្យនឹងដឹកនាំទៅមើលការខុសត្រូវតាមលំដាប់លំដោយចឹងមកអានឹងមិនក៏បានធូរបន្តិចដែរ
bạn thu bạn sóc cơ miền pê sợi miền pê sợ bài khá bọn chân miền là pê tức phân nệ và miền là pê tức phân nệ miền là pê ọt pê khliên hay mình miền lâu trong bình đăng tiết mà tụ ọt tức phân nệ tức ọt khliên chẳng tâu xa mai lâu cứ tha tao ta slap tao ta bị nê là hốt tao đó là bắt bằng bắt bằng chết mùi tê tao à bà tê nó nấu đây nấu bà nấu cho các kia mình nấu kia mình nấu kia chỉ vài dương ấy chẳng tâu chẳng tâu ai dương đã ẩm chạc sốc của tao chỉ thấy chẳng tâu nhận nhiều một khớ bà tê chà muối bắt xì đại thái bà hãy buồn rồi xin nằm ấy chiêng mà hãy bà nâng mà tao giáng lâu cầm chìa khó mùi tiết lâu dương mùi tiết bà nà thamà nhông gần nà khơi sốt nâng chỉ đường thơm mà đá thơm dây hái bằng vô mòn dây mà đoàn tiết chẳng ôi cứ kích cái nế đó nè kích thơm mình bạch tập sạch khúc thế mà đâu mà miền thì hỏi thơ mấy cài hả mấy chui kích nè mơ nha cài hả mấy bà thà dương mình kích mình cài mình prăng cài thế tụ ở chẳng cứ sạp hay riêng luôn nó sạp ở thằng chết hay thơm rồi thế nè, bà đòi ôi bia cả đằng pinh, tiệt tụi bay pinh vật ở ram pinh trọc pinh phúm, sập hay, đôi chỉ dương, bà đòi ôi mê rô, bị chôn luôn dương chứ nè, cướp từ côn cướp từ cha cướp từ sa mạc chết tua xa nè, hôm nay na chia mình nè, chưa được học nè, rồi thì ấy thưa cãi sập bị để hỏi ai. Chẳng xong ở dân phần đất mơ à, thiệt tục lùm bạ, thiệt phây, thiệt ụp trúc chẳng rai, ụp xã nâng cạn bảo phí mà nụp mình rõ, đại phía xa thó hào thạp phía á thạ chẳng hay mẹ cạn bảo phần đất đây ta kích khne mơ, tùm lăng mơ đô bị thi kè, ụp rung khne mấy nè, riêng chồng khne mấy đâm bay ở bàn rõ làng vinh làng rõ làng vinh nha nâng nè hay mơ tăng phía khuôn dương mà nạ nâng dương miền thiệt bia ấy mấy đá sạp khúc bia là mấy đá mơ là phô mơ tu là tu mơ ấy mấy đá cua cắt cua bà thói cua cài ấy thật bảo miền miền tạnh chuối ồ miền thiệt bằng đất nâng tràn có mọi thiệt bia chứ chẳng lăng chẳng lăng chẳng lăng nâng thả lạp hai chẳng bàn là thò ngày nâng mình miền ấy bị bạ đạp bạ vô lấy vô mò dễ đạp bấy chui kích khné hay đâu có bài phát triển bắt nó không có tiết dương không có vọt dương không có tiết không chết dương bà thần đại dương thử bán nâng dương bán phải giói phí bà thò ai bần bà dương thơm bán có mẹ khó bà thò đây mẹ khó bà bút đây bộ đồ phạm chẳng được phạm hay ta cả lại thấy cái mà bị nóng hay dương from sắm ăn cả lại nóng ao ao thấy hả from ập rum from cái ao ao thấy nóng tôi bắt tôi lâu mấy lâu phạm hay dương mình thở nè hay bây giờ tôi ở miền thấy nóng bắt đầu một cái miền chẳng hay bây giờ thà bây giờ tôi cả lại ở miền mua mua cá mua nấu cá chẳng hay nè tụ mê rô ở nó mê mà đông nắng rô mua ca chắc hả ta bà tụ mê rô ở mấy mà tụ dân cài hạ lại nhân tâu cài hạ lại nhân tâu thư mấy ở bắt ở cài lại rô nhân tâu chẳng bàn dụ màu dây nâng nông ní nông hơi kích sẵn ọc nè hay chỉ phải xác chọn dây ta cọt không muốn tụ đòi đường phải tê đường chết nâng ạ tại giờ mưa tôi khơi phê khơi bụi khơi tụ lụm bạ rò là ngay nữa chẳng phải ở dân chui cất khen nạn nạn để bàn sọc cua xong nữa chui cất nạn này tụ lụm bạ đúng không bàn sọc hai thằng ngâm vô sọc nạn ấy hay khen tụ lụm bạ mình prom chui mưa chui cất khen nữa ngày khói tụ nó mới thưa đó dân sẽ đái đấy mình chia cây tời ná sau ngày nè sọc sờ bài sọc thôi thưa sờ đại bàn sọc nó chưng đâu thưa sờ đại xong
thư bà song bàn sọc có chân thôi thư nẹ miền trọng sầm bạn rộ si thư ca rư nẻ mơn khá bàn trọng có chân thôi nà nà miền trọng hỏi đà khá khôi nó có rứt bàn đài thèm nó dừng dạp ai chẳng sầm ôi chùi kết khá nế nà hãy dừng riêng thó dột dột thó màu bắt để bắt ở mấy ở cạn bì giói thư chỉ mê riêng mấy bắt để bắt ở cạn bì giói bà con dễ chạy này sắp lư tâu bà ruột tâu ấy tâu chẳng bàn phó ra tòa dừng vô màu thơ bà giói bàn thơ bà giói bàn ở lâu mình phê hay mình ốp trúc hay hả mình ốp xạ hay thơ mấy hình một lộ sốt thó hả lộ ná bà cài sốt vọt ná sốt mấy sốt mớ mình đài miền thôi ngọp thằng khuôn nó để mình đại bàn thế bàn lộ môi phụ mạ thầm mà tăng bị đầu nên mà riêng chỉ môi cái đấy thôi mấy bài thế bảo bà cái sốt sốt bàn đùm băng đó tôi đầm chơi lại bàn đùm băng tôi đùm băng cả tí cả đó đùm thầm mò nó mà tôi chỉ tay ăn tôi sạch ăn đó rồi mình đại mình là thơ trong cả bạn thả dân kịch mơ nhận nhộm ná, chùi kịch khá nê. Nói thò nghề nghề thế. Chẳng ngày nâng khá miền thò ấy thế nhận nhộm. Dây bà nâng chùi đạp chùi kịch nê tâu. Nâng ạ thả má có xong chọc bà nâng chọc.